háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Ze zomatot zaiyóre ze usil, ze zendilla torika asé, zendilla sola fore, zendilla niki eçe cíkacíki gorá fore, zendilla háfiya, zendilla táka fore, beggín hoçé asé. Arkanor zobinor mazé zendilla zuddó gorér, tarár bútore asé. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 21 tarík, 6 mac, 2021. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja yó onorár muúntu háziri kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí kessú Arkanor hóbor hoiyúm, ar kessú Bangladecór kemor hóbor hoiyúm, ar kessú añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr babote hotá hoiyúm. Ar uggúa añárar uggúa juan bái koumor muúntu kessú hotá hoiyé dé, añárattún ki gorá foribó hoódde híyan añára fottí din hoóir onoráre, baade yó uggúa báiyor hotáre onorár muúntu fúnaiyúm, bicí cúndor hotá hoiyé yíanolla bóli. Acá gorí dé fura Rohingya zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Arkanor hóborgán age hoói félaiyum. Arkanor mazé Mogóre militari ókkole bicí marer, bicí marer hoité taráttun Arkan eri zaibar óiye. Arkanottún Mog bagi dáibo dé híyanor thaim ebbe hañsá hañsá foóñiccé gái dé híyan añára fúnir. Kiloi fúnir? Tará ki Mog bagi ókkole añára dáiyum boi hén hoiyé né ki? Hoiyé dé no. Kessú midiya ókkolor hotá fúnile buzí fari dé, tará dhoóñr dhoóñr ziín asé, híin dárgoi, híin bukó giyói, híin nomater, híin añturó giyói dé híyan. Saibá né noóile, onorá ekkada 10-20 sekend anik ekkada bídiyo hóbor eriya, onorá yián ekkána gorí fúniso. Baade aññí onoráre añár hotáre cúru goijjúm, onorá fúniso agottún. ရခိုင်ပြည်က မြို့ရွာတွေကို အာဏာသိမ်းစစ်တပ်က လေကြောင်းတိုက်ခိုက်နေပြီး အရပ်သားသေဆုံးဒဏ်ရာရမှုတွေ ဆက်တိုက်မြင့်တက်နေပေမဲ့ စစ်အစိုးရထံ မှတ်ပုံတင်ထားတဲ့ ရခိုင်နိုင်ငံရေးပါတီတွေနဲ့ လွှတ်တော်အမတ်တွေက တစုံတရာထုတ်မပြောဘဲ ရေငုံနှုတ်ဆိတ်နေတယ်လို့ ဝေဖန်နေကြပါတယ်။ လက်ရှိမှာ အာဏာသိမ်းစစ်တပ်ရဲ့ လေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှုတွေကြောင့် ရခိုင်ပြည်သူတွေဟာ နေ့စဉ်သေဆုံးဒဏ်ရာရမှုတွေရှိသလို ထိခိုက်ပျက်စီးမှုတွေလည်း များစွာရှိနေပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ရခိုင်နိုင်ငံရေးပါတီတွေဟာ ရခိုင်ပြည်သူတွေအပေါ် ဝမ်းနည်းကြောင်းသဘောထား ထုတ်ပြန်ချက် တစုံတရာမရှိသလို လွှတ်တော်ထဲကအမတ်တွေဟာဆိုရင်လည်း အဆိုတင်သွင်းတာ မေးခွန်းမေးတာ တစ်ခုမှမရှိဘဲ ရေငုံနှုတ်ပိတ်နေကြတာလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ Fúni faijjó né? Toi ze murubbi ókkole báinde buzó, tará de buijjó, ar ze tará nobuzó, étararé aññí hoói. Eçé hoitó saádde Arkanor mazé endilla gorí militari ókkole maredde, zeéne Arkanor lóddo ókkol asé, dhoóñr dhoóñr ókkol asé, héndilla mrúnemu ókkol, héndilla nemremu dhoóñr dhoóñr asé dé. E tará hoóde honókkada fotibad nogorér, honókkada mani hoói edde nuaiyér. Hotá iínottú buzí nofaré náki? Hotá iínottún añára keliyar bábe buzí fari dé Mog ókkol dáibo dé híyan. Noó ki endiyó? Endilla Arkanor mazé ehón endilla gorí militari ókkole maredde. Pablik morer, Mog bagi morer, ende Ruáingga musolman pablik ókkol asé dé iín morer, endilla gorí manúic moredde. Hó, Mog bagir dhoóñr dhoóñr asé dé ítara nizam mari táikke. Aró héndilla 2024 baade lóti 2026or 2 mac aiyé foijjonto 300or uore Mog bagi selendar óiye militarir hañsé hátiyar di diyéri. Toi intú añára buzí nofaré náki? Sofor gorá foré dé. Honókkadar bodola loite sofor gorá foré, ar Allaré dóri táa foré. Añára Ruáingga zatiye zodi ki Allaré dóri táitam, muçé Allar hókum nobir torika loiyóre solitam bóli, añárattú Arkan zalla añára edde gorá nofoittó. Añáráre fúñsi fúñsi dedde félaitó. Yad diya foribó de thaim aiyér de. Muúmikká thaim endilla aiyér, Ruáinggar deccán Ruáinggaye logái. Ó Ruáingga ókkol, tuáñráre añára decór zendilla hók asé, endilla diyum. Eén hoité bec thaim nái. Mog bagittú zodi ke dágo fore héen hoilé, Arkanor mazé hókumot hone goríbo? Ruáingga zatiye goríbo. Ruáingga zatiye Arkanoré incáalla hókumot goríbo. Zendilla añárar militari ókkol Arkanor zobinor mazé asé, etará goríbo. Tuáñra muthé sofor goró. Hotá endilla kessú hotá fúnile kúci lage. Muthé tarár hotáttun añára kessú hotá thani thuni buzíle diriba. Ya tará endilla gorí moredde héçe, zodi ke endilla pelen loi marer, helikoptar loi marer, Mongdu tounot marer, héndilla Copru mazé, Coktor mazé, Mamrar mazé, héndilla Aikkafor mazé, Ratidhongor mazé aga gura pelen loi helikoptar loi maredde. Hó. Mogor dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol nizam ói giyé goi tóile, ya pablike taráre tú gorí saf maribó. Tará etodin foijjonto pablike taráre sofot goijjé dé, moille abas diyé, moille taráre modot goijjé, dhoilla bodhoilla sofot goijjé hétalla. Ya zettóma endilla gorí maredde thaimor mazé zettóma itará fissá hoñri hoñri ar dhoóñr dhoóñr gorí nizamor mazé selendar ói zargói, kessú lukai zargói, kessú onno decór mazé setel ói zargói. Mog ókkole buzíyo farer. Toi incáalla Arkan añárar, Arkan añárar óibo, tuáñra entezar goró, Allattú dua goró. Faille nizor fiyaloré bodoli félaibolla kucíc goró. Acá gorídde onora Arkanor hálotor babote buzí faijjó. Tóile ehón aiyí kessú hotá age aññí uggúa báiyor gán hotá hoiyúm hoiyé dé, uggúa báiyor hotá gán fúnaiyum. Bái uáiye ki hoitó saádde, añára Ruáingga zati Bangladecór kemor mazé kiyé jomat karir, kiyé modorosa banir, kiyé modorosa forir, añára din loiyóre fool mikká moó giyé goi. Toi din híanor kamiyab óite din hían keéngoillé faibó ar hon zagar mazé faa za. Bái uáiye keliyar bafe koumoré 2 minitor bútore buzái diyé. Onora ekkána gorí bái uár hotá gán fúno. Macáalla, bicí cúndor gorí hoiyé bái uáiye, añáttu bicí gom laiggé bái uár hotá gán fúni. Onora ekkána gorí fúni só, fore zaiyóre aññí hotáre cúru goijjóm, onora fúno. Assalamu alaikum warahmatullah. Video gán ore cán diba. Fura saf fúni zaiba buli acá gorir. Fúni zaiba de bála laile uggúa share mariba. Tóile ar kessú maincé, elakar maincé nahók hotár mazé bekusúri ziyól haçail. Tóile ar kessú maincé buzáiyore zomatot loi zabail, yáni tobolik haçabail. Tóile ar kessú maincé buzáiyore Arkanor zobinot zaiyore zuddó gorabail. Tóile cúrur mazé zará añáre ziyól haçabail, nahók hot bekusúri, taráre Allaye buzíbolla hedayot douk. Tóile yar fore zaiyore zará niki añáre tobolik haçabail, Allar Rosul sinabail, taráre Allaye jonnot nosib gorouk. Yar fore zaiyore ta ar fudún maincé añáre Arkanor zobinot zai zuddó gorabail, tarár hotá de fúna no forer. Aññí zendilla zaiyore zuddó goijjí, tará yó héndilla zaiyore zuddó gorouk. Aññí sob somoi dua kúzi. Tóile zaráttu niki arzu tamanna asé, zomat zaibar, zomator mazé giyí aññí, aññí buzí ai faijjí. Taráttu ar zomatot zan foribó. Tóile zomatot zan foribó kiyólla hoilé, ze zomatot zai ze usil, ze zendilla torika asé, zendilla sola fore, zendilla niki eçe cíka cíki gora fore, zendilla háfiya, zendilla táka fore, beggín hoçé asé. Arkanor zobinor mazé zendilla zuddó gorer, tarár bútore asé. Tuáñrattú zodi 3 silla 4 mac Allar rastar mazé asé mone hoó de tákile, cómogan héçe no diyóre, cómogan nizor lai yó kessú fán, zodi moro de tákile cóhidi mora ói faro fán, Allar waste beggín Arkanor zobinot zagói. Arkanor zobinot zaiyóre moille beci bála óibo aró. Óde de héçe cíka cíki asé, yáni óde zendilla torika, giya zaiyóre, tobolikot zaiyóre zendilla torika mana, óde de cíka, óde de há, beggín, yáttu aró serious. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí beca beci cúkuriya báiwar. Báiwaye sóiyi hotágan koumor muúntu aníyore sáf gorí tulí dóijje dé yiánor mazé. Buzí faijjó tó báiyain. Jomaat ó añára hámickom onorár hotá yián hoóat así. Jomaat añárattún fóros nóiyo, jomaat añárattú háça noforibó. Añárattú moloi háfes bana noforibó, iín añárattú fóros nóiyo. Añára ze ham moloi háfes bonite ek zahánat fora foré, ze ham toblikot zaiyóre din cíka foré, ek dhoilla ham Arkanor zobinor mazé, jihador maçor mazé cíki faré en goddúa. Tuáñrattú jomaatot za noforibó, ze tará jomaatot zor, hé tará Arkanor zobine zo hén hoódde. Ki cúndor hotá re báiyain. Sóiyi hotá. Añára yó onoráre hámickom hoóat así, kintu añárar hotá tuáñra eló nogorór kiyá? Añí nize jihador moidanor mazé nozar de hétalla, añí nize jihador moidanor mazé nái de hétalla, tuáñra añárar hotáre gom nolage de. Tó bái, ibá hoitó saádde, añí nize yó jihad goijjí, Arkanor zobinot giyí larái goríbolla, tuáñrattú zodi ke toblik háçibolla monca óile, Arkanot zo, toblik ó háitta, moille yó cóhid, añárálla kessú fáida yó óibo, héen goittó saádde. Ki buzó? Ó Ruáingga zati ókkol, bazi ól, ki buzó? Añárattú larái gorá foribó. Añárattún muthé Arkanor zobinor mazé hétara larái gorí gorí bát kádde héndilla noó. Dinor hotá hoóa híin no tákile, jomaatot tuáñra toblik zoóde héçe, toblikor mazé ze hotágun cíka, forá, hoó, fúno, héndilla Arkanor zobinor mazé soler dé. Kiyólla bazi ól, kemor mazé edún ledher, fedher, seder, beder gorór. Jomaatot zoóde bóle bosóre nesara silla hárodde, yá hár dec. Kiyólla tuáñra jomaat kaçor buli hoór? Héçe moloi banor, háfes banor, fouri dór, iín kiyólla? Héçe mackor banor, dhigiri hásil gorór, kiyólla? Kittó? Íba e tuáñra ki laf goríbo dé? Añárattún age fóroz ziyán óiye, yían adai goró. Arkanor zobinor mazé larái gorá fóroz óiye, Arkanoré azazi gorá fóroz óiye, Arkanottú añárar maa boinaindóre zulúm goijjé dé, rep goijjé dé, iínor bodola loibolla fóroz óiye, age fóroz yían adai goró. Baade aste aste fottí ekkán adai gorí faribá, dhigiri hásil gorí faribá, mackor boni faribá, moloi boni faribá, háfes boni faribá, héndilla amir sáb boni faribá. Age zagagán thík goró. Age añárattú zaga lager, zaga thík nogoitté añára ziyán goijjúm goijjúm, añárálla honó laf nái. Há, ohón Ruáingga elóm uggúa niyalaiyé. Fuaindóre elóm forár. Elóm híba loi ki goríba dé? Elóm híbar eskul hoçé? Iín tuáñra zano né? Elóm híba hoçé estemal goríba de yían agottú tuáñrattú báfi saá foribó. Age tuáñra decót 100 bosór baade zai faribá de endilla honó sistem asé né? Zodi ke nái de óile, elóm bad de félo age, age tuáñra zaga híyan nal goró. Fottí ekdin hoót así, añára hoór ki tuáñrare dec azad goró, ek suluk ói zogói, ek koume ekzone ekzone muhábbot goró, hotá iín tuáñrare hoór, goró de ki? Duniyai yíanor mazé zeto dhoilla kraim ókkol asé, eto dhoilla kraim ókkol ehón kemor mazé soler. Manúic mari félattú cúru gorí, zatire zatiye, báiyoré báiye, báiyoré bóine, bóinoré báiye. Kemor mazé ki gorór? Zena gorór. Maa bóinaindóre gura gura fuain mari félor. Hóicca fuain dóri loi thiañ gunári lor. Endilla endilla ham ókkol tuáñra kemor mazé goródde. Etolla añára Ruáingga zatir uore Allar ó aháiya tháñçal, aháiya gozob añárar uore nazil óiye dé. Sai, añára fottí ekkada hóraf ham óre félai di. Hóraf ham hoóite añárattú ehón fottí ekkada hóraf ham dóra foribó. Hóraf ham kiyólla dóra foribó yían age buzá de félai onoráre. Malaysiar mazé añára Ruáingga zedún asé, Indonesiar mazé zedún asé, iín beggúnoré ediyar koume ki hoó hoó faro né? Iín musúlman noó, musúlmanor bed dóijje dé héen hoó. Kiyólla hotá yían hoó? Hotá yían tará mul buzái diyé, buzái diyé dé muthé endé noó, dolil loi, córiyotor bútottun buzái diyé. Onoráttu buzí bóle Azul Ali fúno. Malaysiar koume, Indonesiar koume hoódde Ruáingga zati ibá musúlman noó. Kiyólla musúlman noó dé, tará Allar Kuran nobir hádis nomané. Allar Kuran nobir hádis manonor foóila cúru loóilde ekkán decottún arekkán decór mazé hízorot ówa. Ruáingga zati Arkanottún Bangladecór mazé, Malaysiar mazé, Indonesiar mazé, Thailandor mazé, Cinar mazé, endilla dhoóñr dhoóñr dec ókkolor mazé hízorot óiye. Hízorot óiye dé náki Ruáingga dáiye dé, hétara hoóñtte zadde. Ruáingga ki hízorot óiye dé náki dáiye óiye dé? Zodi ke hízorot óiye dé óile Bangladecór mazé kiyólla hoiccá fuain? Foóila paáñçor hotá, ó Ruáingga zati ókkol, buzíbolla cectha goró, hénde guccá ói no zaigói. Ediyar koume hoódde yían dolil loiya hotá de tálla. Tará Bangladecór mazé hoiccá fuain kiyá? Bangladecór mazé dhoóñr dhoóñr dhúl baijjé baijjé biyá kiyólla gorér? Hízorot ówa hoóde híin Arkanor mazé zulúm goré, tará maa bóin ar burá manúic gura fuain Bangladecór mazé zai Arkan zagar mazé hízorot óiye sára loiye. Juan fuain ziín asé, iín nizor decór mazé wotónolla zai larái goré goi dé, yían óilde hízorot. Hotá yían nomanedde óile híin hondilla gorí musúlman? Ediyar koume hoódde Allar nobir hotá maik zodi ke nosoledde óile híin musúlman noó. Yían foóila paáñçor hotá. Tará hoóñtte zadde, tuáñra hízorot óiye dé óile tuáñra héçe maiyafuain ódde burá manúic gura fuain eri tuáñra hoiccá fuain asé dé híin zaiyóre larái ana goríba. Tuáñra híyan nogoríle tuáñra zindigi bosór héçe tákibolla táile tuáñra musúlman noó, tuáñra nobir hádisore inkar goijjó, tuáñra hádis nomano. Ar zodi ke tuáñra héndilla hádis manodde óileyó, tuáñra kemor mazé toros di címot diyóre mosót kiyólla baindó? Híyan tuáñra dec noó ni? Tuáñra zodi ke ekkán decóttun hízorot ói arekkán decór mazé giyó dé óile, tuáñra híyan tuáñra zagat dil gorí tuáñra héçe címot diyóre kiyólla mosót baindó? Góror hotá nohoór, mosótor hotá hoódde. Tuáñra mosót héçe héndilla doro gorí ke címot diyóre baindó? Tuáñra zodi ke címotor mazé nuáz fora cúru goillé, héndilla mosótor mazé dhoóñr dhoóñr fen lagaiyó dé óile, tuáñrattu kaárun faní loi zodi ke héndilla cúi giyó dé óile, tuáñrattu decór monot uçíbo né? Nuuçíbo. Tuáñra hondilla gorí musúlman óiba? Tuáñra Ruáingga zati musúlman odin hoói faijjum, zedin maiyafuain morotfuain kemor mazé Bangladecór hékule eriyóre argín beggún Arkanot zaiyóre jihad gorgói, larái gorgói, baade hoói faijjum dé tuáñra yó imanor jozba ola. Hétara barbar Folostinor musúlman asé dé, iínor bazadi hoó. Folostinor mazé yó manúic morer ar larái gorer, tará de nodar. Há, kessú manúic tará hízorot óiye. Folostinor manúic ó kessú manúic hízorot óiye. Hízorot óiye dé héçe honnún muthé atur, leng, añdá, baade burá manúic, notóile gura fuain, maiyafuainor dón burá gún. Argín beggún jihador maçór mazé jihad gorer. Iínor hoóde fakka musúlman. Tuáñra musúlman noó, hénke buzái der. Añára Ruáingga moloi ókkolore dolil ki diba? Tuáñra waz mahfil goró dé. Héçe ki hoó dé? Cótka goró re báiyain, jonnot faiba. 1 thiañ dile 10 thiañ faiba. 10 thiañ dile 100 thiañ faiba. Jonnot tuáñr baforé hókor dil gorí jonnot deféla ónne tuáñra. Jonnot tuáñr baforé mirasot dil gorí jonnot tuáñr hénke féla ónne. Tuáñrare musúlmanor dá noó hénke dolil deféla rakó matat. Eró, mosót komiti gorá eró, háfes moloi bana eró, biyá gorá, dhoóñr dhoóñr garí loi loi boure, garíre háñzai, kemor bútore, garí soribolla zaga nái. Héçe bútore garíre háñzaiyóre tuáñra maiyafuain loi duñror, bou loi duñror, dhoóñr dhoóñr soón baijjor. Iín ki? Iínolla buli no añára musúlman noó hénke hoódde, ó bazi, ek ek zonor kessú hosúrir dára fura koum dóngco. Ehón fura koumoré musúlman noó hoitó saá de tará. Ó bazi ókkol, Nizor decólla kessú baba sinta goró. Waz mahfilor mazé tuáñra jihador mutallek boyan goró. Tuáñra jomatot zodiri, jomator mazé jihador mutallek hoó. Tuáñra zodi ki hotá iín hoói goró héen hoilé, koumor dilor mazé golibo de, noóile nogolibo. Yá tuáñra waz mahfilor mazé horaddo, horaddo, beggúne horaddo deri. Afsus lagedde báiyain, afsus lagedde. E koume endilla jahal, endilla hóraf ki ói farer héen hoilé, añárar ziín cíkkata guru ókkol asé, etarar dara, añárar ustad ókkolor dara, añárar cíkkata gorá cúndor no óiye de, añárattún gairor loi cíkka gorá foittó, añárattún aijjó horat maga, aijjó duniyai ki der, ódo Australiaye 11 miliyon dolar thiañ diye bóle. Horat. Bangla thiañ 1000 kuthir uore. Hedún thiañ diye. Háibar íba, hái hái gunzo. Hái hái gunzale noóibo. Háiba, ín háiba, nizor decólla baba sinta goríba, nizor decólla ham goríba. Toi baade tuñí hoódde yían feçor mazé hozom óile hálal óibo de. E horat de de hín hái háiyore kamarattú noniyelor. Ekkada añctho wácca, añctha ódde 11 wácca góror mazé bou zamai, zi, fua loi bou loi, bamma, hoicca fua, ín tuáñra tákodde. Ó Ruáingga zati ókkol, añára Ruáinggar Arkanor mazé ekkada góror mazé houwa kamara tákito. Ekkada gór hottór, bandar mazé dhul baijjale oullar nofúnito de, héttór gór noni añárar gín. Aijja tuáñra kamara tákodde. Gór guñça Arkanor uggúa kamara banaibo né? Noóibo. Arkanor uggúa kamara zettór, tuáñrare ehón kemama guñça gór diye de hettór. Decór monot nuçé, kiyólla uçíbo Malaysia hoiban. Tuáñrare híinor mazé cántit, fottí góror mazé toros gora felaiyó, cimot de felaiyó, cánti gori gunzor, fen kinnó, solar kinnó, karun góror mazé asé. Ar kiyór cánti, kiyór cánti hóde héndilla hén taror. No. Tuáñrattún foóila cúrur mazé, mosóitor mazé, zeni toros goráiri, fen diyóri, AC di héndilla, gom gom gunzor, jomat zor, ín nogorá foribó. Tuáñra yián tuáñra decor fen goródde, tolla duniyai añáráre hínsa gorédde. Ruáingga zati ókkol, añárattún Arkanor zobinor mazé larái gorón baade honó goti nái. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye añár bidiyore saiyóre fottí ekzone báfa sinta gorí nizor decólla ham goríba, nizor decólla báfiba, nizor fuziyaindóre, nizor wolat ókkolóre héndilla decór gairot gola diba bóli añí acá gorír. Acá gorír onoráre eddúr ma buzái faijjí. Aijjar bidiyore añí eddúrot fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor bidiyore hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.